Manipur University da affiliate tawduna leiriba college singi maheroigi Mikhal Pangtok tabigi mayokta makhata na yanaba ama puraktriba fawba college singa sidagi Thingjinkhre hariba college singa si hanglamba thoklabadi maduda thorokpa apapata khudimak college masa na pujagani haina standard college ta tamliba maheroi asem Vivek Ras na phongdokre ngasi palace compound da liba Maharaj Bodasandra college ta pawmi singa unaba mada Vivek Ras na makhata raduna hai DM University gi makhata liba constituent college mangagi Student Union ge election haying pangthona ba honori aduga Manipur University da affiliate tawduna leiriba college singi maheroi ge Mikhal pangthona ba kayar khana mari lenaba singda takshinduna laglabasu ngasi phawba thabakta onthokpa leitre masina maram origa MU ge makhada affiliate tawriba college sing ngasidagi matam kaktana thingjinbagi khongjang sangsin bane Karigumba hariba college sing asina thong hanglamba thoklabadi maduda thorakpa apapatigi tax sakpumba thong hanglamliba college sing aduna pugadabani amadi state asida leiminariba college singi marakta asan miran naibagi thongasi yaningde maramaduna mari lenaba singna atuba matamda hariba college sing asigi maheroigi Mikhal pangthona bahonabada yanaba ama puraktriba fawba college sing asi hangkiroi haiki Makada level college singi election notice talk taba aduga DM gi na huju hayeng election oiba asigi misang khai naiba adi state amata da punna leminaraga amagi na tawba amagi na tawda ba je khoi yaning di hajuna khoi election notice thopi hajuna ngan press meet jo khoi minini gi matamda thopi hajuna thajagrabne adu huji phawba khoi karimata response amata laktabadagi khoi ngasi sawraba khoi gi mahiroi sing asina MU gi makada level college khudimak ngasi dagi khudaktagi oina shutdown tawjare haba wafam asi khoi thamjari aduga makha tarakda MU gi makada level college singna khoi haijari waji tabidana karima college hangam taragadi maruda tholokpa apapata daita punamak koi college ki authority sing amadi principal singna pubigadam ne ha wafam si koi thamjari